Apataewi lèmi ń jẹ́. Ẹ̀yin ọmọ Nàìjíríà etí mi ti kún, àròyé ti sú mi lórí ohun tó ṣẹlẹ̀ káàkiri ìgboro. Ohun tó dá mi lójú ni wípé àìsàn tí bá ń sọ ọmọ tání tí wọ́n bá yẹ wórókọ̀ bàbá rẹ̀ sóògùn kò ní í gbọ́. Mo rò pé ó yẹ ká fi tó rogún ìyá ẹ̀ létí ló jẹ́ kí n fẹ́lẹ̀ yọjú sí President Aṣíwájú Bọ́lá Ahmed Tinubu pé kí lohun tó ń lọ. Kí lohun tó ń lọ lórí gbogbo rògbòdìyàn epo tó gbàlú kan. Kò sépo ibi tájú ti répo epo gbówó lórí. Ọ̀rọ̀ Nàìjíríà kò yáwọ̀ ọmọ Nàìjà mọ́, àfọ́jú wáwádé tí gọ́tà yìí ń pò ìrànyìnràn. Ohun tó ń ṣẹlẹ̀ lásìkò yìí ó lágbára. Àwọn èrò tán lọ sílé epo tó fẹ́ lọ repo. Ṣé ni gbogbo wọn tún ṣubú lulẹ̀ lórí ìlà nígbà tí wọ́n gbọ́yè tán repo. Ọ̀rọ̀ Nàìjà ó ti wá dọ̀rọ̀ bàbá ìyàwó tó lọ kọ́ ọmọ rẹ̀ nílé ọkọ tó tọ̀ lékojúmọ́ tó mọ́. Torí ọ̀rọ̀ ọ̀hún jọni lójú jọjọjọ, ó ṣe ni ní kàyéfì wà láìtàláì ó múni lákò òtútù. Kí Tinubu tó rọ gbogbo wa dà sínú bú kó tó di wípé a ó máa jupájúṣe nínú omi, ẹ ṣe sùúrù ná. Ẹ jẹ́ lọ rè bá Bọ́lá Ahmed ní gbólóhùn tó rọ̀tọ̀ ìlérí tí Tinubu ṣe kó tó di pé Tinubu máa gorí àlééfà.